Merhaba, bugün elimizde Dewalt marka 12 volt 2 amper orijinal bir batarya var. Çalışmadığı için üzerine çarpı atılmış. Şimdi bunu açıp derdinin ne olduğuna bakacağız. Şimdi arkadaşlar buradaki vidalar Torx 10. Yani T10 bir tornavidanın bunu açabiliyor olması lazım. Fakat merkezinde bir çıkıntı var. Bu yüzden bunu merkezinde delik olan T10 bir bits uçla açmamız gerekiyor. Diğer türlü açmak imkansız. Tabi bu tornavidaları, bunun tornavida olan şekli de var. Ama şimdi T10, T15, T20, T30 gibi bunlardan bir sürü almaya kalktığımda acayip bir maliyet ortaya çıkıyor. Bu yüzden şöyle bir setin içinde hepsi var. Bu matkabın yanında çıktı. Bayağı da iş görüyor. Tavsiye ederim. Boşum. Evet. İçinde beklediğimiz gibi nikel kadmiyum bir pil yapısı var. Evet, bunlar birbirine seri pillerden oluşmakta. Totalde 1.2 volt, 10 pil, 12 volt. Şimdi buradaki pillerin bağlantı noktalarına sadık kalarak yeni pillerimizi puntalamasını yaptık. Şimdi bağlantı noktalarını buna aktararak kasaya koyacağız.